Tamam. Assalawma áleykum, húrmetli kanalımız aǵzaları. Assalawma áleykum, aqlı mómin musılmanlar. Oraza ayı hámmemizge qutlı múbárek kelsin. Mine, házir Xojeli rayonı Qurbaqa awılda turman. Qurbaqa awılda Kolxoznaya 197-úy, Sapargúl apa degenniń úyinde. Sapargúl apanıń kúyewi qaytıs bolıp qalǵan hám tórt balası menen jasaydı bul jer úyinde. Úyine házir kóresiz videoların. Úyiniń jaǵdayı júdá tómen. Tórt komnata bolsa, tórt komnatanıń hesh qaysısında, yaǵnıy ekewinde pol bar, qalǵanlarında pol joq, ızǵar basıp atır. Jáne gaz bar, gaz bar bolǵan menen aqshası joq bolǵannan keyin, mine, 500 mıń, yaǵnıy pensiyaǵa jasap atırǵannan keyin, gazdı qostırmay qoyıptı, otın jaǵıp otırıptı apamız. Mine, gaz ballon menen otırıptı. Endi qısı menen endi bir komnataǵa tıǵılıp, pesh jaǵıp kún kóredi eken. Húrmetli, sol járdem beremen deytin mómin musılmanlar bolsa, aqlı mómin musılmanlar, mına oraza ayında kóp, kóp adamlarımız, kóp jaqsı insanlarımız oraza ayında kóp jaqsılıqlar qıladı. Mısal ushın, zakat aqshaların shıǵaradı, pitirlerin shıǵaradı. Sonday zakatın, pitirin bere almay júrgen, mısal ushın, qayerge beremen, qanday mútáj adamǵa beremen dep izlep taba almay júrgen adam bolsa, mine, sizlerge iltimas qılamız, mine, Sapargúl apaǵa bir járdem beriwińizdi iltimas qılamız. Kúyewi qaytıs bolıp qalǵan, hátteki kúyewiniń sadaqasın beriwge bir aqsha taba almay otırǵan eken. Bul apamız domkomnan, yaǵnıy, sol jerde 14-domkom dedi ma? Sol domkomnan járdem soraǵan, járdem bermegen, járdem aqshaǵa jazbaǵan, usı kúnge sheyin sol járdem sorap keledi deydi. Járdem sorap baradı eken, baradı eken, hám ol járdem bermeydi dep atırıptı. Endi, húrmetli sektor basshıları, Xojeli rayonınıń el basshıları, húrmetli Xojeli rayonınıń isbilermenleri, qolı ashıq insanlar, saqıy insanlar, mehir-saqawatlı insanlar bolsa, usı Sapargúl apamızǵa járdem beriwińizdi iltimas qılamız. Tómende, nede, telefon nomerlerin qaldıramız. Eger kelip járdem bere almaytın bolsa, meniń ózimniń jeke plastik kartamnıń nomerin qoyaman. Sol nomerge taslawıńızǵa boladı. Hám pálen som tasladım dep meniń Telegram nomerime 91lik 302 60 30 degen nomerge telefon qılıń, telefon qılsańız da boladı, ya Telegramnan aytsańız da boladı. Sol Sapargúl apa ushın dep aytıń, biraq, iltimas sizlerden. Hámmeńizden, hámmeńizge oraza ayı qutlı bolsın. Amanlıqta kórise bergeymiz. Orazadan orazaǵa jetkize bergey Qudayım. Orazanı aman-esen oraza tutıp alǵaymız. Hámmemiz orazamız. Oraza ayında qılǵan sawap birine 1000 sawap jazadı. Inshaallah. Kámbaǵallardıń, baylardıń haqı bar. Sol kámbaǵallarǵa járdem beriwin iltimas qılıp qalamız. Hátte hesh bolmasa 10 000 somnan taslap berse de, usı apamızdıń úyin remontlatıwǵa ya basqa da qılıwǵa bir úlken járdem bolǵan bolar edi. Assalawma áleykum. Ótkende bul úyge kelgende edim men. Keldiń be? Assalawma áleykum. Qalay, jaqsımısań? Mıyaqtan keldik. Otın berip ketip edik pa? A, bir neden otın keldi, meshitten keldi ǵoy. Sol bizler, sol bizler ǵoy. E, solay ma? Awa. Kire beriń. Kim edi apań atı? Sapargúl. Sapargúl apa ma? Kir. Assalawma áleykum. Sapargúl apa, jaqsımısız? Densawlıqlarıńız jaqsı ma? Aman-sawsız ba? Ótkende bir kelip edik bir. Esińizde bolsa, bir otın ákeldik arı-beri. Awa. Ne qıldıq? Endi ne problema, apa? Qanday problema bar? Probleması, otırsa mınaw. Aha. Mınaw jayı. Pol joq, ya? Pol joq. Mına jaqqa kiriń. Mına jaqqa kiriń. Eki jayında bar. Hesh jayında pol joq eken, ya? Awa. Mına burınǵı góne jay. Góne jay. Pol joq eken, ya? Eki bólmede bar. Oranı. Neshe jan turasız? Bes adam, ya? Bes adam turasız. Ne, xojayın qaytıs bolıp edi, ya? Awa, ótkende bir aytıp edińiz, sadaqasın berejaqpan dep edińiz, ya? Endi qalǵanları tórtew balańız, ya? Kelinler bar ma? Kelinler joq pa? Otırǵan qız bar edi. Oǵan balası bar deysiz ǵoy, ya? Bir qız bar, awa, mektepte oqıydı. Úylerdiń jaǵdayı jaqsı emes eken. Ótkende bir kórip ketip edim, awa. Sol. Minekey. Mámleketten keletin bir dáramat bar ma, joq pa? Pensiya bes janǵa jetpeydi, ya. Qansha aylıq alasız, pensiya alasız? 520 ǵoy, ana, nan pulım 600 mıń. Awa, sonıń menen bes adamǵa jetpeydi. Tek bir adam sizge kiredi aqsha bolǵan, basqa adamǵa kirmeydi. Ana balaǵa qostıq deydi da, men pensiyama qosıp qoyıppan. Kishkentay 16 jasar bala bar ǵoy, ele mektepte oqıp atırǵan. Neshe som aladı ol? Sol ekewimizdikin qosqanda, sol aldı. Ekewimizdiki. Tek 500 mıń aqsha menen otırsız, altı, bes, altı jan otırsız, ya? Bes jan. 500 mıń aylıq penen mına úyińizdi hám remontlay almaydı ekensiz. Endi shabashka ǵoy, ya, o, a? Shabashka ǵoy, ya? Bir mekemede ne qıladı? Endi shabashka esaplanadı sol, shabashka. Sol. Kúnlik jumıs degendey da. Kúnlik jumıstay. Ol hám 3%. Mınaqlarıńızdan kirip kórsem bola ma? Kire beriń, kire beriń, kire beriń. Sheshpey-aq qoyarıń. Sheshe bereyin-aw. Úydiń húrmeti bar, apa. Minekey, mına kardon qaǵıp qoyǵan ekensiz, a? Awa, burın qalǵan kardon ǵoy bizler. Suw óte ma, suw? Ótedi, awa, jawın ótedi. Jawın ótedi. Qısta qalay kún kóresiz, qalay ne qılasız? Mınaǵan ot jaǵamız. Meshok. Buyaqqa onsha jaǵa bermeymiz, meshok. Tesik-tesik jerlerine meshok qoyıppız. Bir tamda otırasız, ya? Awa, bir jerde otıramız. Gaz bar ma, joq pa? Gaz joq. Gaz ballon qurǵızbay qoyıppan. E, gazdı qurǵızbay qoyıpsız, gaz ballon alıp otırsız, ya? Awa, ballon alıp otırman. E, gazǵa tólew qıyın deysiz ǵoy, ya? Qıyın. Qısı menen hám ári-beri qurǵızıp edim, men oǵan tólen somnan tóley almayman, arası oqımaǵan jaqlarım bolmasa. Tek sol jayda otıraman. Mına jayda otırasız, ya? Besewińiz hám sol jerde jatasız qıstıń kúni, ya? Awa. Ay, ana balam ana jaqta jatadı, biraq ol muzday jay, muzday bolsa da, Suwıqta bir ózi jatadı, a, balańız, ya? Awa. Gazlarıńızdan bir tarttırıp beriw kerek eken, ya? Altınshı klass pa, besinshi klass balası bar, awırıw. Bronxit, toǵız ba, bronxit. Aha. Bronxit. Ol tez mınanday nege, shamalǵa tez ayazlap awırıp qaladı. Keselligi bar, ya? Awa, óziniń hám júregi awıradı bul hayaldıń. Давление, júregi bar. Endi bizler qońsı bolǵannan keyin tez-tezden kelip xabar alamız buǵan. Awa. Endi xalıqtan járdem soraymız, Quday qálese. Járdem beretin adam bolsa, mına úylerińizden bir remontlatuwına bir járdem beriw kerek eken. Sol. Endi Quday qálese. Sektor baslıq kim? Sektor baslıq. Sektor baslıq bilmeymiz al. Bilmeymiz al. Qayaqqa qaraydı? Hákimge qaray ma? Налогqa qaray ma? Prokuraturaǵa qaray ma? Ha? 14-domkom ekenbiz. 14-domkom Qoblan aǵa, ya? Qoblan aǵa, xabar, ne, Qoblan aǵanıń xabarı bar ma mınanday qılıp otırǵanıńızdan? Jaǵdayıńızdan? Bir ret bıltır ma, ol gezde kúyewim bar edi, kelip, kim, perde súwretke, odan beri bir-eki jıl ótip ketti. Keshe ne berip ketti ǵoy, Jensovet, sektor baslıq penen ne berip ketti ǵoy. Ne, bergende bir birinshi klass qızǵa bir kostyum shalbar berip ketti. Yubka, kofta berip ketti oǵan. Bılayınsha sektor baslıǵım demedi ǵoy, men. Kim degen? Erkin ba, sol зам hákim, hákimniń zamıman dedi, zat dep. Onda bergen shıǵar onda. Bılayınsha, ne, domkomnan materiallıq járdem soramamsa mına úydiń remontı ushın, ya? Soramadıńız, ya? Soraǵan deymen, bizler sorawdıń nesi joq, domkomımız nete beredi tek. Barsań, tek nesin ayta beredi bizlerge. Statyasın aytıp qoyǵan. Bizler hesh qaysımız barǵan emespiz domkomǵa, barmaymız hám. Yaq, sizlerge járdem bermese, mına apaǵa járdem berse boladı ǵoy. Men paxtaǵa bardım, paxtaǵa barǵanımnan meni hám qollap-quwatlaǵan joq. 80-90 adam paxtaǵa aparaman men jılda ózim. Adamlardı jıynap. Ana Zamira degenge barıp, jańa qızǵa jumıs tawıp ber. Endi jep-ishiwge bılay bir-eki som pulıńız bar ma úyde házir? Hesh zatı joq. Hesh zatıńız joq, ya? Mine, házir tarıǵıp otırıptı. Erteń, Quday qálese, may, iyunnan keyin jılım beredi aǵanıń. Hesh nesi joq, járdemi joq bunıń. Apa, mınaw ózimniń esabımnan. Ózimniń esabımnan da. Mına nede, Ramazanda biraz bir zatlar alarsız. Produktı ákele almadım, apa. Produktı ákele almadım. Qanday jaǵdaydı kóreyin, barayın, bileyin dedim da. 100 000 som aqsha. Aha, raxmet. Kerek-jaraǵıńızdı isletesiz, kerek zatıńızdı alarsız, apa. Kerek zatıńızdı. Bir duwa qılıń. Ámin. Mına oraza ayda bergen sadaqań qabıl bolsın, Quday. Mártebeń biyik bolsın, bala-shaǵańnıń aldında aman-ámin kúnde. Ámin. Aytqanıńız bolsın. Endi nelerden járdem soraymız? Sektor baslıqlardan, nelerden, Apa, jılamań. Quda qálese, elimiz bar, xalqımız bar, mómin-musılmanlar bar. Jetpiste júrip barıp ákep ketemiz. Bizler hám qor qılıp atqan joqpız. Quda qálese, áytewir, mómin-musılmanlar bar, járdem beretin. Quda qálese, sol videonı kórse, bir kewli jibigen bir basshılarımız bolsa, kelip xabar alar, Quda qálese. Adres qanday? Kolxoznaya neshe, bizler házir Kegeyli dep berip qoyıptı, ele nesi joq, mına qara, mine. Kim? Gaz kelip turıptı da, minekey. Mınaǵan tartıp turıwǵa da ǵárejet joq házir. Mına Gazin hám tartıp turıwǵa ǵárejet joq, á? Minekey da. Sırt jaǵınan kóriń, sırttan. Tek morın tazalap berdi me, onıń morın ózleri hám tazalaydı ǵoy. Úydiń jaǵdayı, mine, truba kelip turıptı, biraq jaǵa almaydı gaz. Qárejeti joq. Qárejeti joq. Qárejet joq, hám balalar bılay asıǵa beredi da. Qárejet joq bolǵannan keyin qostırmay. Biraq gaz janıp turıptı awılda, ya? Yaǵnıy kelip kóriń, artın bılay bir aylandırıń. Minekey, úydiń jaǵdayı, úylerine remont kerek. Húrmetli Xojeli rayonı basshıları, el basshıları. Dep turıptı. Mına stolbını kórdińiz be? Aha. El basshıları, iltimas sizlerden, apamızǵa járdem beriń.